Y mae'r tri ohono yn hapus i gyhoeddi mae'r llyfr y blwyddyn 2014 yw Dewis llongyfarchiadau mawr yn ennill tair gofr heno. Sut mae'n teimlo? Wel, dwi mewn sioc, chi'n gwybod, wy'n crynu braidd o hyd, chi'n gwybod, mae 'na awr wedi bod erbyn hyn ers y cyhoeddiad, a dwi'n methu credu'r peth o gwbl, ond i wir i chi ddim yn disgwyl hyn. Wi mor ddiolchgar i bobl bod nhw wedi mynd i'r drafferth, chi'n gwybod, a phleidleisio fel hyn, chi'n gwybod, achos chi'n gwybod, mae lot o bobl wedi dod ato cyn hyn, chi'n gwybod, i weid bod nhw wedi mwynhau'r nofel, ond mae yna wahaniaeth mawr rhwng dweud rhywbeth wyneb yn wyneb a wedyn i mynd a phleidleisio, chi'n gwybod, ac o'n i wir i chi ddim wedi disgwyl hyn o gwbl. Dwi'n mor browd o'r nofel. Mi oedd hi'n reit anodd sgrifennu'r nofel, achos mae'r ddwy brif thema, dyn nhw ddim yn enyn llawer o hwyl ar un olwg, chi'n gwybod, ond yr her i fi oedd trio troi rhywbeth oedd yn ymddangosiadol ddwys. Mae'n ddwys, halwch terfynol, does dim byd mwy dwys na ni. Ond o'n i'n gorfod ffindo ffordd hefyd o gyfleu hyn ac o gynnal hyn dros fywyd y nofel. I fi, o'na elfen gredadwy iawn yn y gyfrol sydd ddim yn rhan fwyaf o'r nofelau eraill. Ni'n teimlo gyda lot o'r nofelau eraill. Mod i'n ymwybodol mod i'n darllen a bod ni ddim yn gallu ymgolli fy hun i'r fath raddau yn y gyfrol. O'n i'n gallu anghofio drwy'r rhan fwyaf o'r amser o'n i'n darllen Dewis, mod i'n darllen o gwbl. Oedd hynna'n hyfryd. Mae'r cymeriadau yn grwn ac yn hoffus ac yn gredadwy. Mae'n dweud pethau mawr am y bywydau bob dydd ni, dwi'n meddwl.